Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ урамра ҫутӑ ҫук, шкул спортзалне юсаман. Республикӑра пурӑнакансем хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патне килеҫҫӗ. Ачасемпе чӑтӑмлӑ пулмалла, вӗсене ӑнланма тӑрӑшмалла. Ҫак ӑсталӑха ҫамрӑк вӗрентекенсен шкулӗнче хӑнӑхтараҫҫӗ. Пукане театрӗ ҫӗнӗ спектакль курма тӗттӗм пӳлӗме чӗнет. Канаш районӗнче пурӑнакансем республикӑра шкул ачисен хорӗсен конкурсне йӗркелеме сӗнеҫҫӗ. Ҫак шухӑшпа вӗсем республика Пуҫлӑхӗ патне килнӗ. Михаил Игнатьев халӑха пӑшӑрхантаракан ыйтусене Шупашкарти нумай енлӗ пулӑшу паракан центрти йышӑну пӳлӗмӗнче хуравларӗ. Унта хускатнӑ ытти ыйтусем пирки пирӗн сюжетра. Хӗрлӗ Чутай салинчен килнӗ Иван Алексеева Ҫамрӑксен урамӗнчи ҫӗнӗ ҫуртсем патне электричество ҫитменни канӑҫ памасть. Урамӗ калюнса беремеҫҫӗ. Тянется, тянется. Юписене ласкалаҫҫӗ, подстанцине вырнаҫтарчӗҫ. Вроде ҫын нумай ман. Миҫе кил ҫутӑсӑр пурӑнать? Ҫӗнӗ ураме? Ҫӗнӗ урам, да. Миҫе кил? 20 айлӑк. Тӗпчев туса пӗтернӗ Строительствӑланӑ та пур-ҫке. Подрядлӑ организаци 2010-мӗш ҫултах ҫуртсене ҫутӑпа тивӗҫтермелле пулнӑ, анчах халиччен те ӗҫе пурнӑҫламан-ха. Михаил Игнатьев объекта вӗҫлемешкӗн ҫӗнӗрен аукцион йӗркелеме сӗнчӗ. Юлашки ҫулсенче ятарлӑ программа тӑрӑх республикӑри ялсенче фельдшерпа акушер пункчӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Етӗрне районӗнчи Уҫланкӑ ялӗнче пурӑнакан Валентина Печкурова хӑйӗн тӑван тӑрӑхӗнче хӑҫан ҫакӑн пек хӑтлӑх пулассине ыйтрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫитес ҫулта тӑваттӑмӗш кварталта строительство ӗҫӗсене пуҫлама палӑртнине тата 2 миллион ытла укҫа уйӑрнине пӗлтерчӗ. Унсӑр пуҫне Валентина Печкурова таса шыв ыйтӑвне ҫӗклерӗ. Хӑш-пӗр ялсенче шыв ҫителӗксӗррине пӗлтерчӗ. Ҫакна илтсессӗн Михаил Игнатьев тӳрех Етӗрне районӗн администраци пуҫлӑхӗ Владимир Кузьмин патне телефонпа шӑнкӑравларӗ. Кӗске вӑхӑт хушшинче смета проекчӗсене хатӗрлесе строительство министерствине тӑратма сӗнчӗ. Надежда Щербаковна ывӑлӗпе хӗрӗ Мӑн Катрай шкулӗнче вӗренеҫҫӗ. Шкул спортзалӗнче ачасем физкультура урокӗсене те ирттереҫҫӗ, линейкӑсемпе уявсене те кунтах йӗркелеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра вӑл юрӑхсӑра тухнӑ, урай ҫӗрнӗ, стенасем кӑвакарнӑ. Килчӗ министр образования Ливанов Дмитрий Викторович. Эпир 25 спортзал кӑҫал турӑмӑр. Ӑна вӗсем укҫа панӑ, эпир республика шайӗнчен кӑштах укҫа хушрӑмӑр. Тепӗр 12 спортзал тӑвасси пирки калаҫса тартӑмӑр. Хӑш-пӗр регионсенче регион шайӗнче укҫа уйрӑман пирки вӗсен укҫисем юлнӑ. Проектно-смета документаци хатӗрлесе ҫитернӗ-ки, паянхи куна эпӗ ӑна ыйтса пӗлер, ҫав 12 спортзал хушшинче сире Шупашкар хамӑр тӑван район валли вӑл спортзала туса пыма пултаратпӑр. Иннокентий Герасимова Шупашкарта ӗҫ геройӗсене ҫителӗклӗ хисеплеменни пӑшӑрхантарать. Социализмла ӗҫ геройӗсен аллейине хута яма сӗнет вӑл. Чӑн малтан Михаил Игнатьев арҫынна ырӑ шухӑшпа килнӗшӗн тав турӗ. Вара тӳрех Шупашкар хулин пуҫлӑхне Леонид Черкесова ҫӗнӗлӗх валли ятарлӑ вырӑн тупма хушрӗ. Республикӑри шкулсенче вунӑ пине яхӑн вӗрентекен вӑй хурать. Вӗсенчен пинте тӑватҫӗрӗшӗ 35 ҫула ҫитменнисем. Кӑҫал шкулсене 150 ҫамрӑк вӗрентекен килнӗ. Анчах та учитель ӗҫне тӳрех хӑнӑхма май килмест. Практика кирлӗ, аслисен вӗрентӗвӗ те паха. Ҫакна шута илсе республикӑра Ҫамрӑк вӗрентекенсен шкулӗ проект хута кайрӗ. Пур професси те лайӑх, пур професси те кирлӗ теҫҫӗ халӑхра. Анчах учитель ӗҫӗ чи явапли. Пулас ӑрӑва тӗрӗс воспитани парасси, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшасси унран нумай килет. Тарӑн пӗлӳ пама тӑрӑшнисӗр пуҫне ҫамрӑкӑн чунне ӑнланмалла, ӑна шанмалла. Унӑн вӑрттӑнлӑхне упрама пӗлни те, ырӑ канашсем пани те ҫак профессире пӗлтерӗшлӗ. Канаш районӗнчи Вӑтам Татмӑш ялӗнче пурӑнакан Ольга Гаврилова Ҫак ырӑ енсене мӗн пӗчӗкрен ӑша хывнӑ. Учитель ӗҫӗ унӑн юнӗнче пулнах ҫав. Йывӑрлӑхсем нимле те ҫук. Ачисем пурте кӑмӑллӑ, вӗрентекенӗсем те тӑрӑшса, пулӑшса ялан пыраҫҫӗ пире ҫамрӑк учительсене. Кӑҫал пирӗн шкула виҫӗ ҫамрӑк учительница килнӗ. Ольга Александровна, Ольга Сергеевна и эпӗ историпе общество предмечӗсене ертсе пыратӑп. Ҫамрӑк педагогсене ҫак яваплӑ профессине тӳрех алла илме ҫӑмӑл мар. Пуян опытсӑр пуҫне ачасемпе хутшӑнма пӗлни те пӗлтерӗшлӗ. Ҫамрӑк вӗрентекенсен шкулӗ ҫӗнӗ проект вара учительсене ӗҫри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме, пӗлӗве ӳстерме пулӑшӗ. Чӑнах та ачасемшӗн те, вӗрентекеншӗн те питӗ усӑллӑ, мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑк ҫын ӗҫе учитель ӗҫне хӑнӑхма тӳрех май килмест, мӗншӗн тесессӗн вӑхӑт кирлӗ. Ҫак вӑхӑт хушшинче ача-пӑчан шӑпи те тарӑлма пултарать, унӑн шӑпи учительтен нумай килет. Ҫавӑнпа та учителе пулӑшасси, ачасене пулӑшасси тӗп тӗллевӗ ҫак проектӑн. Мӗнле майпа пулӑшаҫҫӗ вӗсем? Ну, мӗнле майпа? Чи малтан ӗнтӗ опытлӑ педагогсен, опытлӑ вӗрентекенсене ҫак ҫамрӑксем ҫумне ҫыпӑҫтарса вӗсене пулӑшма хатӗрлесси. Уйрӑмах институт паянхи вӗрентӳ институчӗ пулӑшнипе вӗсене пӗр-пӗринне хӑнӑхтарма май пур. Ҫав хушӑрах ӗнтӗ пӗр-пӗринпе хутшӑнса калаҫса ҫамрӑксем пӗр-пӗр хӑйсен опычӗпе паллашса малалла аталанма майсем туса парасшӑн. Ҫак ырӑ пуҫарӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ырларӗ. Михаил Игнатьев нумаях пулмасть аслӑ шкулсенчен вӗренсе тухнӑ ҫамрӑк учительсене ҫакӑн пек хисеплӗ профессие алла илнӗшӗн тав турӗ. Хӑйӗн сӑмахӗнче вӑл ҫамрӑк учительсене тивӗҫтерекен патшалӑх пулӑшӑвӗсем ҫинчен те сӑмах хускатрӗ. Сӑмахран, ипотекӑн 20 процентне субсиди мелӗпе саплаштарни, парӑмӑн виҫине 4 процента ҫеҫ тӳлемелли те ҫав тери пысӑк пулӑшу. Ҫакнашкал ҫӑмӑллӑха 425 вӗрентекен туйса илнӗ те. Уявра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ вӗрентӳ тытӑмӗнчи чи хастар ӗҫлекен учительсене чаплӑ лару-тӑрура патшалӑх наградисем парса чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Вӑрлама кайиччен вӑрман касма кай тенӗ ватӑсем. Анчах та Красноармейски районӗнче пурӑнакан пӗр арҫын тар тӑкмасӑрах пуясшӑн пулнӑ. Вӑл ялти пӗр фермӑран 700 000 тӑракан ял хуҫалӑх техникине вӑрланӑ. Шӑнкӑрав ҫитсенех шырав служби тӳрех ӗҫе пуҫӑннӑ. Пысӑк тӗрӗслевсем ирттернӗ хыҫҫӑн виҫӗ уйӑхран тимӗр ута шыраса тупнӑ. Вӑрлакан ҫын техникӑна ҫӗнӗ сӑн та кӗртме ӗлкӗрнӗ. Трактор ҫумне бак шӑратса ҫыпӑҫтарнӑ, кабинӑна кӑвак тӗспе сӑрланӑ. Техникӑна Ҫӗрпӳ районӗнчи Энтри Пасар ялӗнчи автомашина лартмалли паркра тупнӑ. Кӗрхи ӗҫсем пуҫланиччен трактора хуҫине тавӑрса панӑ. Ку тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Преступление вырӑнта Преступление вырӑнта пурӑнакан 30 ҫулти арҫын тунӑ тесе шутлаҫҫӗ. Хальлӗхе следстви тӗпчев ирттерет. Сывлӑхӗ хавшакрах пулин те ытти енӗпе вӗсем нимӗнпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Вӗренме те, ӗҫлеме те, пултарулӑхне аталантарма та май тупаҫҫӗ. Ҫакна паянхи Туслӑх кӑшӑлӗ конкурс та ҫирӗплетрӗ. Куҫ курманнисен хушшинче фестиваль пӗрремӗш хут иртрӗ. Конкурса 11 ушкӑн хутшӑнать. Чӗмпӗрпе Мари Республикинчисенчен те сусӑрсен обществисем килме кӑмӑл тунӑ. Мероприятие хутшӑнакансем валли кунта чылай конкурс хатӗрленӗ. Апат пӗҫерме пултарнине те, юрлама-ташлама пӗлнине те кӑтартмалла вӗсен. Ирӗк парсам сире паян пӗтӗм чун-чӗререн ҫак илемлӗ уяв ячӗ уяв уҫнӑ ятпа саламламашкӑн. Эпӗ сире ырлӑх-сывлӑх, телей, иксӗлми телей сунасшӑн. Тата тата нумай творчествӑпала сирӗн творчество аталанса пытӑр. Ҫакӑн евӗрлӗ конкурссем сусӑрсем валли пысӑк пӗлтерӗшлӗ те паха. Кунта хутшӑнакансем хӑйсене тӗрлӗ енчен уҫаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе паллашаҫҫӗ, ал ӑстисем хӑйсен ӗҫӗсене кӑтартса куракансене савӑнтараҫҫӗ. Ҫак инвалидсем, пирӗн общество членӗсем килте чирлӗ тесе ан кулянса ларччӑр, хамӑр обществӑна ҫӳресе, мӗне конторӑна ҫӳресен те, унта вӗсем хӑйсен пушӑ вӑхӑтне культура енӗпеле мероприятисем ирттерччӗр ӗнтӗ. Юрӑ-ташӑсем, ӑстисем пирӗн сахал мар. Унта спортпа туслисем пур. Конкурса хутшӑнакансем сцена ҫине тухиччен паллах хумханаҫҫӗ. Пӗтӗм ӗҫне вӗсем чун-чӗререн тӑваҫҫӗ. Тӑрӑшӑвӗ сая кайманни куҫ кӗрет. Эпир КВУ уявсене питӗ тӗплӗн хатӗрленме тӑрӑшатпӑр. Унта ҫамрӑксене те, ватӑсене те хутӑштаратпӑр. Вӗсем ҫакӑн пек пысӑк сценӑсем ҫине тухса хӑйсен пултарулӑхне, хӑйсен маттурлӑхне тепӗр хут ӑнланса илеҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ халӑхпа пӗрле. Эпир шутлатпӑр, ҫакӑн пек уявсем ирттерме пултарнишӗн пирӗн Чӑвашри куҫ курманнисен обществи маттуррисен шутне кӗрет пуль тетпӗр. Туслӑх кӑшӑлӗ хальхинче 100 ытла ҫын пуҫтарчӗ. Ӑна кашни ҫулах ирттересшӗн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Иванова, Екатерина Абрамова, Андрей Шоклев. Спящая красавица. Пукане театрӗ ҫакӑн пек спектакле йыхӑрать. Афишӑра пӗр йӑнӑш та ҫук. Ҫӗнӗ спектакль чӑнласах ҫакӑн пек ятлӑ. Ӑна куракансем канмалли кунсенче хаклама пултарӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вара юлашки репетицисенче пулса курчӗ. Спектакль режиссерӗ Светлана Дорожко «Золотая маска» конкурс номинанчӗ. Санкт-Петербургран килнӗ вӑл. Юмаха хӑех ҫырнӑ. Унпа Раҫҫей Федерацийӗн культура министерствин грантне ҫӗнсе илнӗ. Ҫак пулӑшу ҫамрӑк режиссерсене хӑйсен шухӑш-ӗмӗтне сцена ҫинче пурнӑҫлама пулӑшать. Спектакль валли декорацисем чӑваш пики Евгения Терентьева ҫурла уйӑхӗнчех тума пикеннӗ. Евгения Санкт-Петербургри театр академине пӗтернӗ. Унччен ӑсталӑхне Шупашкарта туптанӑ. Юмахри ӗҫсем хура пӳлӗмре пулса иртеҫҫӗ. Ҫакӑн евӗр постановка ҫӗннисенчен пӗри. Куракансем сцена ҫинче пукане вӑййине ҫеҫ тимлесе пӑхӗҫ. Планшет сӗтел хыҫӗнче артистсем куҫа курӑнмӗҫ. Спектакль ачасене юратупа туслӑх ҫинчен каласа кӑтартӗ. Юрату ҫинчен пӗр-пӗрне хисеплеме, кӑмӑл-туйӑмсене пӗр-пӗрин патне ҫывӑхлатма пулӑшать, ачасене ырӑ пулма вӗрентет тесе шутлатпӑр ӗнтӗ эпир, тӑрӑшатпӑр. Курава юпа уйӑхӗн 19-мӗшӗ валли йӗркелесе ҫитерӗҫ. Унпа республикӑри районсене те тухса ҫӳрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Николай Яковлев. Юлашки вӑхӑтра строительство тытӑмӗнче СИП-панельсенче ҫуртсем тӑвасси вӑй илсе пырать. 17 сантиметрлӑ сэндвич-панель 2 метр сарлакӑш кирпӗч стена пекех ӑшӑ тытма пултарать. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Йывӑҫран виҫӗ хут чӑтӑмлӑрах, каркасран тӑватӑ хут ҫирӗпрех, кирпӗчпе бетонран сакӑр хут ӑшӑрах. Ҫакӑ йӑлтах Канада технологине пӑхӑнса тунӑ ҫуртсем пирки. Вӗсене урӑхла СИП-панельсем теҫҫӗ. Ытти ҫӗршывсенче ҫак технологипе ача сачӗсем, больницӑсем тата ваттисен ҫурчӗсем тунӑ чухне те усӑ кураҫҫӗ. Ку учрежденисен строительствине вара уйрӑмах ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Астмӑпа е аллергипе аптӑракан ҫынсемшӗн те кун пек стенасем хӑрушӑ мар. Шупашкарта Канада технологийӗпе Сарӑкстрой компани ҫуртсем тӑвать. Компани директорӗ Алексей Болотов пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑл ытлашши хаклӑ мар. Ҫурт вара ӑшӑ, ҫавна май хӗллехи вӑхӑтра сахалтарах хутнипе укҫа перекетлеме те май пур. Ҫавӑнпа та вунӑ-вунпилӗк ҫулта мӗн пур тӑкака саплаштарма пулать-мӗн. Унсӑр пуҫне ҫурта питӗ хӑвӑрт ҫӗклеме май пур. Пӗр уйӑхран пуҫласа виҫӗ уйӑх таран ҫеҫ кирлӗ. Ҫӗнӗ ҫурта вара туса пӗтернӗ хыҫҫӑнах кӗме юрать. Стенасене, урайне тикӗслемелле мар, чӳречесемпе алӑксем ҫеҫ лартмалла. Тамара Алексеевна ҫӗнӗ ҫурта пурӑнма куҫасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Ӑна икӗ уйӑхра туса пӗтернӗ тет вӑл. Чӑн та, малтан иккӗленӳ пулнӑ. Сэндвич-панельсенчен тунӑ ҫуртра пурӑнакансемпе канашланӑ хыҫҫӑн вара тӳрех йышӑну тунӑ. Хӗлле ӑшӑ, хаклӑ мар. Пенсионерсемшӗн ку ҫав тери пӗлтерӗшлӗ тет хӗрарӑм. Специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кун пек ҫурт кирпӗчрен ҫӗкленипе танлаштарсан 30-40% йӳнӗрех. Пӗр тӑваткал метр 10 000 тенкӗ. Ҫак хака никӗсрен пуҫласа пӳрт тӑрри таранах кӗрет. Канада технологийӗпе ҫулталӑк тӑршшӗпех, вӑл шутра хӗлле те пӳрт тума пулать.